علي مولا، علي مولا، علي مولا، علي، علي مولا، علي مولا، علي مولا، علي. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه، وانصر من نصراه واخذل من خذلاه. قال النبي يوم الغدير اسمعوني يا صحبتي، قال النبي يوم الغدير اسمعوني يا صحبتي، واعقلوا ماذا أقول واحفظوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا. قال الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. Ti paɣiri na gaŋ Naawuni Kudratu Jabbaruna ni ni'ima gahinda shɛŋa wan niŋ ti o ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee, ka lahi niŋ ti iko ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛri alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ti suhuri na gaŋ Naawuni ti talahinim ban daŋ ti chiyaama n Duuma Naawuni deem bɛ saani. N Duuma Naawuni niŋ ba rahama, Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti mi ban na be ti nyɛviya ni ti yino kam zaa saha yi paami Naawuni bahi n-ti bahindi suŋ. Ban ka alaafee, ti suhuri na gaŋ Naawuni, yaa Rasulillahi da alibarika, Naawuni tim ba alaafia. Ti mi ban mali alaafee ŋɔ, n Duuma Naawuni pahi n-ti alaafee. Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n suhuri na gaŋ Naawuni, n yabinima, n da alifa kpamba, Naawuni dab gahinda, n Duuma Naawuni, o pahin ya karaama, Naawuni pahin ya annabi daraja, annabi da alibarika ni annabi haske, n Duuma Naawuni di chɛ ka yi tuma bahi yoli. Ka suhuri na gaŋ Naawuni, m manima, m banima, yi jihaadi shɛŋa yin niŋdi maa, Naawuni yon ya sanyo viɛlli. Ti paɣiya Naawuni ni sɔŋ ya ni o sɔŋsim, ka ti zaŋ lala fursa ŋɔ n suhuri na gaŋ Naawuni. Ti zaa yino kam zaaha ti suhuri Naawuni o laɣim ti niŋ Annabi rahama puuni. Naawuni zom ti zaaha nambɔɣu. Lala n-nyɛli ti zaŋdi lala fursa ŋɔ m-puhiri ka paɣira zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mini jilima lana ti Tamale Mayor Honourable Musa Superior. Ti mini o m-be ʒii ŋɔ ni, ti suhuri na gaŋ Naawuni o zaŋ Annabi rahama pili o. N Duuma Naawuni sɔŋm o ni o sɔŋsim. O ni ʒiri biɛhigu maa chani shɛm maa, Naawuni sɔŋm o. Naawuni o pahim o nasara. Naawuni zom o nambɔɣu. O mini kpamba shɛba ban doli o maa n-kana maa zaaha, Naawuni mali bɛ zaaha bukaata. Ti paɣiya ka puhira ka paɣiri yaha, Naawuni sɔŋm a, Naawuni sɔŋm a. Honourable ti paɣiya. Naawuni zoma nambɔɣu. Ka piligira n-yɛri yi zaaha salo baakidaya ban be yoma ni katiŋa. Ka yɛra, Assalaamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabihi, yi mi ti tafsiri yuuni kam zaaha di chanimi ni taachi. Yuuni ŋɔ tafsiri 2018 ti taachi ni nyɛ shɛli nyɛla Kur'aani dunia daashili, Surat al-Kahf ni zaŋ li na shɛm. Kur'aani dunia daashili, Surat al-Kahf ni zaŋ li na shɛm, ti taachi ni nyɛ shɛli m-bala maa. Mabihi, ka ti baŋsiriya a program ni nyɛ shɛli, Annabi kandina di nyɛla program ka yirim nyɛ li. Lala zuɣu Annabi yi sɔŋ yɛtɔɣa kam zaaha m mabia Musulimi zaŋ zaɣa niŋ di puuni, di mali din kulisira shɛli. Mabihi, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bayan wan zaŋ Musulinsi maa ti ti yɛtɔɣa shɛŋa beni ka di nyɛla gulibu n-nyɛ li zaŋ ti salo maa, ti yi gbubi li ni yɛn booni shɛli insurance n-nyɛ li, guarantee n-nyɛ li ka Annabi zaŋ ti al'umma maa ka yɛri ti, Adibu awlaadakum ala salaasin, ni kpaŋmiya yi maŋ n-wubisi yi bihi yɛla ata zuɣu, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Kpaŋmiya yi maŋ n-wubisi yi bihi yɛla ata zuɣu, tuuli yi daannabi yurilim ka yi birili niŋ yi bihi sunsuuni. Din pahiri n-yi annabi zuri'a, annabi Ahlil Bayt wa yiŋnim maa, birimiya bɛ yurilim niŋ yi bihi suhuri ni. Din pahiri n-ta ka yi zaŋ Kur'aani karimbu n-niŋ bɛ ni. Lala ka annabi niŋ ti fooro. Garantii nyɛli ti yi gbubi li ti dunia ni laahira din chaŋ dide. Ti yi yuri annabi ka yuri o yiŋnim maa, ti ni kpuɣi bɛ hala. Bɛ daa mali suɣulo pam, ka daa sɔŋdi pam, ka daa zɔri niriba nambɔɣu pam. Bɛ daa maanimi a ku nya shɛli polo ka di nyɛ saɣiŋgu ka di mali alaaka ni annabi ni o yiŋnima. Mabihi, Anabi ni ti yɛn chabisi o bi chɛ al'umma maa lala ka teei ti yɛla ata ŋɔ o pahila di ni ka ŋun ti yira ka o yɛra, Inni taarikum fiikum thakalain, N chanimi ka chɛri bɛn timsa shaara bindibaayi n-tiri ya, tuuli kitaab Allah. N Duuma Naawuni litaafi dini nyɛ Alkur'aani, wa itirati ahla bayti, ni n zuriya ban nyɛ n yiŋnim maa, ban nyɛ n ahlil bayt maa, ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Di yi pala ban ni gbubi dibaayi ŋɔ Kur'aani ni ahlil bayt ka bɔrigi kuli mali wara, di ku tooi niŋ. Annabi ni wubisi ti ni o ni chɛ wasilisi shɛli ti al'umma maa m-bala maa. Kpaŋa yi maŋ gbubi li ti n-tihigi m mabihi. Lala n-nyɛ li ka o baŋsiri ti o Ahlil Bayt maa. Di simsi ka ti zaŋ zaɣa niŋ nimaani o Ahlil Bayt maa. O ti ti misaali kpeeni ka yɛriya, Masalu Ahli Bayti fi ummati ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaka wa hawa. Annabi n-yɛra, O yi nya n yiŋnim maa, n Ahlil Bayt maa, bɛ kɔtomsi n-da al'umma puuni mani Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bɛ ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋ la. Ŋun ka n-kpɛri ni o tiligiya, ŋun mi miligi ka chɛ li, o luya, o mi niŋ hallaka. Di simsi ka ti understand. Di zuɣu ka taali n-nyɛ li, a ti doli Annabi ka doli o yiŋnima, a tihigiya. N Duuma Naawuni, o pahi n-ti Annabi yurilim. Naawuni, o pahi n-ti Annabi yiŋnim maa yurilim, ka chɛ ka ti doli ba ni sincerity ni yɛlimaali. Naawuni niŋ lala ti ti. Naawuni di woligi ti ka chɛ Annabi ni o yiŋnim maa tarfata aynin abadan fi dunya wal akhira. Naawuni, o laɣim ti zaaha niŋ bɔ haske puuni. Annabi Muhammad da alibarika puuni Naawuni niŋ lala ti ti. Ka n Duuma Naawuni bɔri ni o baŋsi ti Annabi Muhammad daraja o sani ni paai shɛm, ka yɛri ti Kur'aani puuni, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ni hakikatan yi nya n Duuma Naawuni ni o malaikanim maa zaaha yaa yusalluuna ala nabi. Daiman ban kuli niŋdila solati tiri Annabi ka naan boli, Ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asani ghafara Allahu lakum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وثالث حبا لنبيكم وأهل بيته بأعلى أصواتكم. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Yi bi nya ka di niŋ dɛdɛ ti ti zaaha. Naawuni pahi n-ti bu haske, n Duuma Naawuni pahi n-ti Annabi Rahma. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, ti Haji Adam a ni pahi ʒii maa haske ka ti naan tuɣi ti karim maa. Haji Adam, bismillah. Haji Adam ti paɣaya, ti paɣaya, sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ti paɣaya. Har wayo ti na kuli be Suratul Kahf ni, ka ti baŋsiriya Suratul Kahf kissa kissa be di puuni ka di nyɛ lahaʒibisi kissa, ka di nyɛla din dolisiri nira. Di puuni n-nyɛ kissa dibaata din nyɛ daantalisi Suratul Kahf ni. Tuuli Ashabul Kahf di kpaŋsiri bi lahabali n-tiri ti din pahiri n-yi Anabi Musa mini o karim bia maa di kissa din pahiri n-ta Zulkarnain kissa dibaata ŋɔ ka di be Suratul Kahf ni m mabihi. Di mi ka yoli ka di chana. Di sɔŋdi ti. N baŋsiri ti ti akiida din tuhi, alaaka din yɛn be ni Naawuni ka ti mali zaɣa ni Naawuni, din pahiri n-yi ti moral conduct, ti biɛhi suma ti yɛn be shɛm, amalu salih, a ni yɛn tooi tumdi tuun shɛŋa ka di nyɛla tuun shɛŋa din nyɛ aliheri tuma ka di ni tooi n affect dunia ŋɔ ni lahira. Lala n-lahi nyɛli din pahira al-inzaar, din pahiri n-ta maa nyɛla ka di varisiri ti n-kpahiri ti zuɣuri ŋun zaɣisi Annabi dolibu ka zaɣisi o ni wuhi ti ni ti tumdi shɛŋa ka a niŋ ti pa wumli n-zaɣisi ka zaɣisi Kur'aani maa, to o nyin baŋ ma din yɛn doli di nyaaŋa yɛn nyɛla azaaba beni ka a yɛn be wahala dunia ni n-ti paagi Kiyama yaha ka lahi be wahala ni, that is buɣim ni ka a yɛn naagi. Din pahiri n-nahi ka di lahi nyɛla at-tabshir, di yɛn tiri ti la suhupiɛlli lahibali, yani ŋun deegi Annabi yɛtɔɣa maa ka doli Annabi, Kur'aani maa ni ti ti fooro shɛŋa maa ka a tum li, a dunia biɛhigu yɛn viɛlimi. A ti lahi naari ka labi Chiyaama, a labbu shee ka di viɛla, a yɛn bela Aljanna ni. Lala suura ŋɔ. Din tooi tiri ti lahabaya shɛŋa m-bala maa. To ka di niŋ ka n Duuma Naawuni baŋsiri ti mabihi din piligi ka yɛri ni lala suuri shɛli Naawuni ni ti ti ŋɔ, ti ka shɛli niŋbu pahirila ka ti paɣi Naawuni daa'iman, di zuɣu ka di piligiri ni salimbu zaŋ ti n Duuma Naawuni. A ni yɛn salimbu kam zaa, salimbu kam zaaha niŋla tabbata na gaŋ Naawuni zuɣu ni. Ka o lee baŋsi ti, Wɛ a nya dunia ni din kam be dunia nyaaŋa zuɣu, ŋun na gaŋ Naawuni zaŋ li mi ka di leerila nachintɛri n-nyɛ li zaŋ ti dunia maa, ni di lee dahimbu zaŋ ti ti. Bo ka a nya dunia ni, bo ka a kɔŋ dunia ni? Nyin baŋmi ni dahimbu n-nyɛ li, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lala ka n Duuma Naawuni yɛli o ni piligi n-kanna. Din kam be dunia nyaaŋa zuɣu nyɛla dahimbu. Di zuɣu ka o yɛli, O zaŋ li chɛ ka di nyɛ nachintɛri m-be dunia nyaaŋa zuɣu ni balim. A lahi yɛn nyami ka o niŋ wula ka di leela taŋkpaɣu n-yɛn kpalim li, ka leela binshɛɣu ni ku tooi bili di zuɣu yaha. Di naam maa, lala ka n Duuma Naawuni zali yɛla maa ti ti m mabihi. Ka Nasarawanima bayanbu deegi shaawara mini Yahuudawanima ka bɛ chaŋ ni bɛ ti dahim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni bɛ nya Annabi n-shiri nya o. Tuuli bɔhigu shɛli bɛ ni yɛn zaŋ bɔhi Annabi nyɛla Ashaabul Kahf lahibali. Dini ka bɛ zaŋ bɔhi Annabi, ka n Duuma Naawuni m-baŋsir o Ashaabul Kahf lahibali pɔi ka o niŋ lala maa, di dilee yimi. Ansa maa dilee yimi ka di leei din muɣisi Annabi. Din muɣisi o m-beni, m-beni, domin bɔhigu maa ʒɛmini kaman o ansa li ka di niŋ dɛde, di gbunni nyɛla Annabi n-nyɛ o. O mi yi bi ansa li, di gbunni nyɛla pa Annabi n-nyɛ o, ka jawaabi maa dileeyi. Di bi kanna ka di muɣisi Annabi. Din muɣisi o maa, Naawuni bi chɛ ka jawaabi maa kana, o dileeyi li mi ŋun Naawuni ni bɔri ni di kana saha shɛli ka o chɛ ka di kana. Di saha Suuratul Kahf ni sheei na ka di leegi faako zaŋ ti Annabi. Bɛ taali n Duuma Naawuni ni nyɛ Rahama Naa maa, ka O chɛ ka suuri muni maa ka di leei faako zaŋ ti Annabi daali umma. Di zuɣu ka Suuratul Kahf ka di nyɛ faako zaŋ ti al'umma maa. Di zuɣu ti taache yuuni ŋɔ 2018 ti tafsiiri taache nyɛ Alkur'aani dunia daa shili Suuratul Kahf ni zaŋ li na shɛm. Ka n Duuma Naawuni baŋsi ti sɔhila ti sodɔni la karim ni, ka di nyɛla Naawuni yɛri ti mi, Miri ka a chɛ ka ka leegi ninvuɣ wala takulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gada. Ni a miri ka a ti yɛn niŋ shɛli zaaha ka di yɛn nyɛla biɛɣuni n yɛn niŋla kaza ka kuli ʒiya chib lala maa, shee a niŋ Naawuni gaafara, Naawuni iko, domin o su a mi ka su dunia maa ka su din kam be di puuni ni a ni yɛn niŋ shɛli maa zaa di iko bela o sani. Ka o yɛli, ni a yɛli, Illa an yasha Allah. Ka shee ka Naawuni yi yu. Naawuni yi saɣi a nya ka di pali, di mi yi pali di niŋ a alibarika m mabia. Ti dɔnni ka o baŋsiri ti, Wazkur rabbaka iza nasit, di yi niŋmiya ka a tam ka yɛn niŋ shɛli, a tamya ka bi teegi a Duuma yɛla, ŋɔ yɛn nahi teemi o yɛla. A mi yi teegi o yɛla wula, wa kul asa an yahdiyani rabbi li akraba min haza rashada, ni balim a yɛn nyɛmi din tooi niŋ ka a Duuma Naawuni ka o ti a din gari li. Dini nyɛ dini maa tammi ka o tooi chɛ ka a teegi o ni ti a tiri shɛli din yɛn chɛ ka a teeri o yɛla daa'iman, a bi yɛn tamdi o yɛla. Ma di gari teebu shɛli din nyɛ tamsim nyaaŋa yi gbaani maa ni. Ka zuŋɔ ka ti yɛn yiɣisi Afa Adam ka o yɛli ti wula? Lala nyɛla ti ni kuli be. Ashaabul Kahf lahabali puuni. Ka di yɛri ti kpe ŋɔ, Walabisuu fi kahfihim salaasa mi'ati sinin wazdadu tis'a, wee ka bɛ kpalim be n-do bɛ zolɔŋ maa puuni, kahf maa, lala cave maa, ka bɛ do di puuni salaasa mi'ati sinin, yuun kɔbishita, wazdadu tis'a, ka bɛ pahi pihiwɔi, ka bɛ pahi awɔi. Bo luga m-bɔŋɔ maa? Bo yɛtɔɣa m-bala maa? Bɛ ʒin suratul, bɛ ʒin zolɔŋ maa puuni yuun kɔbishita ka pahi awɔi, ka bɛ di yi yɛli yuun kɔbishita ni awɔi ma di din naai maa short m-bala. But Kur'aani nyɛla hikima Kur'aani. Litaafi n-nyɛ li din luɣili kam nyɛla hikima. Word kam ka a nya bal. Harfu kam ka a nya ka di doya, alphabet kam zaa di tumdila tuma. Ni kɔbishita, yuun kɔbishita ka pahi ala. A nya nimaani maa, di baŋsiri ti la yɛtɔɣa. A nya dunia nyaaŋa zuɣu, zaŋ dalim kalibu, dabisa kalibu bee yuma kalibu ti mali li mi dibaayi. Kalibu shɛli din dalindi wuntaŋ chandi, solar. Wuntaŋ maa ni chani shɛm ka bɛ zaŋ kaana kaman ti mali silimiinsili deetinim ŋɔ, January hali ni December, din kaani n-nyɛri chira maa shɛm, din dolila wuntaŋ chandi. A nya din pahiri n-yi maa, lunar, din chanimi ni goli maa ni chani shɛm. So a nya dibaayi maa, di yuma nyɛla dabamdabam. A ti yɛn kali dibaayi maa yi ti yɛn chaŋ nti ti a yuuni biɛɣu pini yini m-be bɛ sunsuuni. Bɛ maana yi yɛn nyami goli kalibu maa di yɛn naami daba awɔi pini yini n-yɛn pahi ka wuntaŋ mi yuuni maa gba naan ti paai. So yuuni kam puli ni 11 days m-be dibaayi maa sunsuuni yuuni kam puli ni. Yi gbaaya. So 300 yuun pihita shɛli din yɛli maa, kalibu din nyɛ wuntaŋ chandi kalibu m-bala maa. Di yi nyɛla a kaanila wuntaŋ kalibu yaa, yuun kɔbishita ka bɛ niŋ zolɔŋ maa ni. Di mi yi ti nyɛla a kalibu nyin kaanila goli chandi yuun kɔbishita ni awɔi ka di chaŋ maa. So yi bɔri gba yi mathematical yi ni tooi n nyɛli simple. A nya kaman 11 days m be dibaayi maa puuni. So di yi nyɛla wuntaŋ chandi maa nyɛla 300 years. Then ka a multiply li by 11 days. 11 multiply by 300 a yɛn nyɛla 3300. Yi nyɛli dabisa n bala maa. So di yɛn taala 3300 days. Ka dabisa mi yuuni puuni ti malila 356 days. 356 n tira yuuni. Then ka a divide 3300. 300 maa n divide li by 356, a yɛn nyɛla 9.2. So di baŋsiri a mi 9 years ni 2 days. A nya 9 years 2 days maa mi, ma din kaani maa hali 356 shɛli din yɛri maa, ma yi nyɛrimi ni one quarter pahiri mi because hour shɛŋa pahirila difference maa ni. So di yɛn zaŋ lala hours n laɣisiri li har n-ti nya 300 years, a yɛn zaŋ li chaŋ ti yi di ni nti gabiri tiri a lala lala dabisa shɛŋa din pahi maa. So therefore, maadaama years ka a ka a yuusira, yuma ka a yuusira, 9 years m-pahi maa. Lala point 2 maa din bi kaani pahira. So a kaani goli chandi 900 na awɔi. A mi yi kaani la wuntaŋ chandi 300. So Qur'an maa di pala di gabimi. Nyin yi ti di fasara maa, di sinsi ka a understand why 300 ka lahi yɛli wazdadu tis'a ka bi pahi awɔi why di gbunni. Di fasara maa m-bala maa. Ka yɛli ti wula Alhaji Adam? Ni yaa! Di yi niŋmi Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bayan a baŋsiba o lan bɔŋɔ zaaha yaa, Qul, yɛlim ba, Allahu a'lamu bima labisu, Wee din kam beni maa, n Duuma Naawuni so ŋun nam ba ka nam dunia maa zaaha maa, ŋuni m-mi daba la bɛ dabti ka bɛ niŋ zolɔŋ maa puuni. Wula zuɣu ka o yɛli lala, ka yɛli wula? Ni yaa, din tahili nyɛla ŋun Naawuni maa, lahu ma lahu gaibu samawati wal ard. A nya saa zuɣu ni tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, din kam sɔɣi n-nyɛ gaibu m-be di ni zaaha, lahu, o dini n-nyɛ li. Dama zuɣusaa maa ni tiŋgbani maa zaa ŋun dini, o dini. Din kam sɔɣi ka ninsalinim bi tooi nyari li la, ŋun mi li mi, domin ŋuni n-su li. Ni ʒiya ŋɔ. Din be n daaliʒiifu ka n ʒiya ŋɔ, yinim ban yuuni ma ŋɔ, yi so bi mi li. So di nyɛla gaibu zaŋ ti ŋuni, yinim zaa ŋɔ di nyɛla gaibu zaŋ tin ya, amaa ka pa gaibu zaŋ ti ma, domin di bela ya polo n daaliʒiifu ni. Yi gbaaya, Naawuni sulinsi ni ka din kam beni maa, o dini n-nyɛ li. Di zuɣu bɛ ni booni shɛli gaibu, a ni bi mi shɛli maa, a ni bi nyari shɛli, a bi mi li maa, ŋun Naawuni, o mi li, o nyari li, ka wumdi li. So din kam beni o dini n-nyɛ li. Yinim ni bi mi daba ala ka bɛ gbe di ni maa, ŋun mi li, domin o sulinsi ni ka bɛ be. Yi gbaai nimaani ka yɛli ti wula? Ma lala n-nyɛli, absir bihi wa asmi, ma ŋun la Duuma Naawuni maa, kamaalin nyabu ni kamaalin wumbu zaa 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 nyɛla o dini. Ka di shiri yɛn nyɛla lala, ma o nyari ba bɛ ni be zolɔŋ maa ni, ka wumdi bɛ ni mali yɛtɔɣ shɛŋa zaaha. Din kam niŋdi tiŋgbani nyaaŋa zuɣu ni zuɣusaa, o nyari li mi ka wumdi li. So di zuɣu di ku tooi leegi ka so tooi mi shɛli di puuni gar o. Lala zuɣu, maa lahum min duunihi min waliyin, bu ka so ban Asɔhaabul Kahaf ni ŋun kam be dunia nyaaŋa zuɣu saa zuɣu ni tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, domin lahu gaibu samaawaati wal ard, ŋun kam be di ni zaaha, a ka dalimbu ni so n-ti paai Naawuni. Maa lahum min waliyin, bu ka dalimbu ni so ban ban be zolɔŋ maa ni, Asɔhaabul Kahaf, ni tinim ban kpalim maa dunia maa zaaha, ti ka dalimbu pahila Naawuni maa zuɣu. Wala yushriku fi hukmihi ahadan, ka di ko ŋun Naawuni fukumsi o laws, o zalikpana, so bi shɛyiri ni ŋuna. So ka soli ni o mali, domin ŋuni n-su o dunia, o mi bi shɛyiri li ni so, ka ŋun ti bɔri shɛli ka so gba ti bɔri shɛli dabam. So so ka ni o mali kaman muzahama n-zaŋ ti lala duma maa m mabihi. Lala n-nyɛli m mabihi, ti pun yɛriya tɛmpiligi tafsiiri daa'iman kaman tafsiiri din ŋuna translation di nyɛli ka a vooi aya maa n-translate li which yi zaaha mi li a ni tooi chaŋ ti kpuɣi di nyɛli silimiinsili ka a understand li a ni tooi kpuɣi li n-niŋ o la ka karim li dini bala maa. Di nyɛla Dagbanli yaha ka a kpuɣi a yɛn understand mi. To amaa yɛtɔɣa m beni bayan a yi a wum ka di yɛli kaza ka di yɛli kaza summa maaza therefore bo n lahi paya. Shaafi nim shɛŋa m beni a read li anfaani bo n nyɛli zaŋ ti a ni salo maa. Dini n nyɛ message maa not ka a kuli translate li ti lala maa sokam naan tooi ʒini o duu n read li ka understand message maa but a read n ŋɔ yɛli ka a bɔhi a maŋa message bo ka di tiri ti anfaani bo n be di puuni. Qur'ani and for that matter musulinsi ni kana maa di kamina ni di shape ti n piɛ ti zali Ka ti leegi ninvuɣ shɛba dunia zaa ni yɛn yuuni ka teekiri bɛ dunia life, ka yirim nya li, ka di chɛ ka n teera n Duuma Naawuni ti da anabi so o ni ti ti, ka ti zaa zaŋ o ŋmɛri nyɔɣu ŋɔ, ka n Duuma Naawuni ka o salim mo Kur'aani puuni. Lala o ni salim mo maa zuɣu ka di chɛ ka di so daa ti kana, shɛba daa ti kana ti bɔhi Imam Ja'faru Sadiq alayhi salam ni wula zuɣu ka n Duuma Naawuni ka o salim Annabi salimbu shɛli o ni bi salim mahluuki so yaha di ti tibo. Dini n-nyɛ n Duuma Naawuni ni yɛli Kur'aani ni, Wa innaka la ala khulikin azim, hakikatan nyini Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nyini m-mali the best moral conduct, nyini m-mali hali suma n-gari sokam. Wula zuɣu ka Naawuni yɛl o lala maa n-describe o lala maa? Wula ka Imam Jafar Sadiq yɛli m mabihi? O yɛlimiya, Anabi hali suma maa galisiya, o luɣili kam nyɛla karam, amaa dibaata shɛŋa beni ka di yi polo. Ni di yi kpaŋ o maŋ gbubi li, a ni su dunia ka su chiyaama. Ka o yɛliya, Tuuli, kana yasil man kata'ahu. Wa ya'fu an man zalamahu wa yu'ti man haramahu. Yɛla ata ŋɔ, o ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, o hali suma puuni, yasil man kata'ahu, ŋun ka ŋmaa ka che o, Annabi ni bo o shee ka tuɣi daŋ maa. Ashe o yɛri ti mi Musulinima, tuɣimiya daŋ, wuhimiya tab yurilim, yumiya taba, yi niŋ lala yin paligi yi da Annabi suhu. Din pahira, Ya'fu an man zalamahu, ka o baŋsiri ti ni kaman o nyɛla ninvuɣ so ŋun chɛri paŋdi ŋun kam n-di o zualinsi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o chɛrimi paŋdi o. Niri yi di o zualinsi o n-chaŋ pɔŋɔ. Lala ka Annabi daa be. Wa yu'ti man haramahu. Niri yi nya ka mɔŋɔ, Annabi yi nya o n-ti o. A nya yɛla ata ŋɔ ka di baŋsiri ti ni ti kpaŋ ti maŋa ka di nyɛla ti leei ninvuɣ shɛba hala dibaata shɛli Annabi ni gbubi ka luɣili kam ka di booni o yuli maa pala shɛli pahirila O moral conduct, o hala, hali suma n-nyɛ li. Dini n-simsi ti. Dini ka ti yɛn gbubi ka tooi ŋmani o. Dini ka ti yɛn gbubi ka tooi di o fali. Dini ka ti yɛn gbubi ka tooi paagi tamaha shɛli sokam ni mali maa, din nyɛ Aljanna kpɛbu. Adiini pala shɛli pahirila moral conduct maa. Mabihi, ti yɛriya bo ti bɔla Shia hali suŋlana, bo ti bɔla Shia a bi turi so, bo ti bɔla Shia a bi bɔri viri. Kpahimiya nya, Shia dolila Annabi ka doli o Ahlil Bayt maa. Yolimiya bɛ zaaha, bɛ daa gbubi suɣilo, bɛ ni tu ba, bɛ ni niŋ ba barina kam, bambana, bɛ bi labisira, bɛ yɛn labisila aliheri ti a. Dini n-nyɛ Shia ni nyɛ so. A ti nya Shia ka bɔri viri a birigiya ka Shia n-nya. A ti nya ka so tura nyin shi'i yɛri ni kaman we chɛfiri n-nya chɛ ka o yɛla mala nambɔɣu, o bi baŋ mi, o suhu n-yiɣisi, o kala suɣilo. Domin ŋunkam niŋdi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah musulimi n-nyɛ o. To a ti nya ka o yɛri lala maa ka mi ni a nyɛla musulimi ka o yɛli ni a nyɛla chɛfira, vuri ka o bɔra, chɛ ka o yɛla mala nambɔɣu din di o. Miri ka a labisi. A mi din tahili ka n yɛli ni di labisi ka a kala yaa, ala ka o yo ka tu a maa. A gba ni tooi yina ti tu ka niŋ din gari lala. O tula a ba, a ni tooi tu o ba o ma ni o maŋmaŋa. To ama din yɛn chɛ ka a ku niŋ maa nyɛla yaa. Dunianim yɛn bɔŋɔ o mi. Nyin yi yina n-ti pahi niriba ku understand ŋun nyɛ musulimi yi ni bɔn understand wrong ni musulinsi maa nyɛla turi, musulinsi maa nyɛla zaba. So paligimi ya Annabi suhu ka fo ka nya Naawuni ni yɛn tum shɛm. Di daa niŋya yi teera vuri bɔbu Ashura, Muharram din kuli gari ŋɔ, ka bɛ zaŋ filim n-laɣisi niriba ni waazu ka bɛ yɛn niŋ ya ŋɔ tamali ŋɔ n-zaŋ li wuhira. O Shiianim bala nyamiya bɛ ni ŋmahiri bɛ maŋ shɛm ka di nyɛla simple logic. Bɛ ni zaŋ li wuhiri nyin so ŋɔ, Maka jɛrigu n-nyɛ a bɔhirimi yaa afa, zom Naawuni, a ni wuhiri ti gbampiɛla shɛba ŋɔ maa, bɛ ŋuni ka a mi ka o nyɛ Shiia ka a mi o? Ka di link ni Shiia nyɛ dini? Bɔ n-wuhi ni lala niriba maa shiri nyɛla Shiia? Kara, Ghana ka ti be ŋɔ, nir yi yɛn gbi ŋmaa chaŋ ti zu Dagbani m-bala. Di zuɣu ka yi zaŋ suɣilo balim niriba ban hankali wumdi di zaaha. Yi gbaai bɛ o? So yi yɛra. Di yi sa a suhu, o ti tura ka yɛri lala maa, kpahimmiya yi bi nya ŋun ka bɛ booni sheege biɛhigu puuni. Ya sheege nyɛ ŋuni biɛhigu puuni? Bɛ ni bi mi so ba, bɛ bo bɛ zilisiri so ba, bɛ booni o mi sheege. Yi na ʒi n-nya ka nir dɔɣi bia, ŋuni n-nyɛ ba ka dɔɣi bia maa, ka bia maa offend o n-saɣim o suhu ka o ti o sheege, ka mi nyɛ o ba. So nimaani a yɛn baŋmi bɔzuɣu ka o bol o sheege ka sheege n-nyɛ o, o suhu n-yiɣisi. So a ti nya ka so booni nyin shia chɛfiri n-nyaya, o mi ni musulim nya o suhu n-yiɣisi. So a suhu bi yiɣisira ka a pahi suɣilo kaman ka suhiri Naawuni, Naawuni chɛ ka bɛ baŋ domin dunia maa the journey together is short. Di bi yɛn yuugi ti zaa ni naai ti ʒii ka chaŋ. Bi so ka alijanna ni o ti a bee ka o mɔŋ a, o ka buɣim ni o kpɛh a, a gba ka. Ti zaa yɛn naala lunfa titali maa lan tooni. Ŋuni yɛn zo ti zaa ha nambɔɣu daga nyini shee a tuma. Ka n yuuni m maŋa bɛ ni daa zaŋ lala ka shɛb kana ti bɔhiri ma lala films maa, ma yi bi nya di di nyɛla yɛlimaŋli. Ma ŋun ŋuna yi mi, yi bi mi so yi mi mani. N niŋgbuni ŋɔ wulɛri maa di naan ku yaɣi polo naan beni. Ŋun so naan tooi mɔŋ ma ni n ŋma m maŋ sua, di shiri nyɛla n ti akiida m-bala. So dimli n-niŋdi lala maa, yimiya di yɛla ni. Di bi viɛla. Ti zomiya Naawuni ka gbubi tab Naawuni zuɣu, ka baŋ kaman yɛlimaŋli n-yɛra, Naawuni yɛli ti Kur'aani puuni, Kam ka a niŋda ko ya alam ya'lam bi anna Allaha yara, kam ka a niŋda a bi mi ni Naawuni yɛra. To a mi ni Naawuni yɛra, nyin niŋ careful. Ka di chɛ ka n teeri di daa niŋya ka hospital shɛli m-beni din nyɛ wula ka yi booni li mi psychiatric hospital an ka fo kpɛŋ ŋɔ bɛ o ban nyɛ ban zuɣu mali doro kamani yinyahinim ashibiti ka di daa niŋ ka bɛ ti nya director palo ka o kana ni o ti take over. Ka director kuro ŋɔ ka o zaŋ director palli ŋɔ n baŋsiri o ban be inmates maa ban be ashibiti maa puuni maa ka o zaŋdi ba gilindi n zaŋ o gilindi wuhiri ba ka ti paai shɛli polo ka niriba ayi ʒi bench yini zuɣu ka bɛ ʒiya n-tinti taba nyaaŋa bɛ zaa yinyahinima ka sokam malila o dunia shɛli ni ka o be ka o naan yɛl o wee ban bɔŋɔ maa zaɣila m-bɔŋɔ zaɣila mi m-bɔŋɔ. Ko I see. Ka o boli ŋun bɔŋɔ yuli ka o boli o yuli ka oh, so you are Mr. Kaza ko yes. Ka o yɛli I see. Ka o bɔ so you don't know me. Ŋun yin yaa ŋɔ n bɔhiri director polo ŋɔ wei nyini ŋɔ ka a bi mi ma. Ŋɔ no I don't know you. Who are you? Ŋɔ look oh, I'm the president of the country. Mani nyɛ president ti ya ŋɔ maa mani nyɛ president. Ko I see Mr President how are you? Well, I'm fine. Ka o naan yɛl o yaa ni ŋun lee meei ka president? Well, God. God. O ni yɛli ni God maa ka ŋun ʒi m-baɣili maa, well, you are telling lies. I didn't make you the president. Well, a ŋmari ʒiri. A ŋmari ʒiri. Wai a ŋmari ʒiri ka mani m-mi ka president maa yi baŋ di gbunni. Wato ŋun ni yɛli ni ŋuni nyɛ president maa, ŋun gba ʒimi o gba dunia shɛli ni ŋuni nyɛ Naawuni. A nya bɛ o? So dunia maa lala nyɛli o. A ti ʒiya yuuni o yi tinim banbana ti ni nyɔ alijanna nim maa. So yuuni mi a ŋuni nyɛ Naawuni maa. Dama ŋuni n-so alijanna. Do you understand? A yi gbaaya? And so di simsi ka ti mali suɣilo. A mi na bi kpi, a bi mi a ni ti yɛn naai shɛm. Wallahi, Naawuni dahindi o daba, dunia chanimi ni dahimbu yɛrisi. Di zuɣu ka a ni nya, zuŋɔ ka a nya so ŋun nyɛ liɣirilana, biɛɣuni ka o naagi ni fara. Zuŋɔ ka a nya so faralana, biɛɣuni ka o leei liɣirilana. Ka a nya so ka o mali alaafee zuŋɔ, biɛɣuni ka o leei dorolana. Ka so nyɛ bia, biɛɣuni ŋuni nyɛ kpɛma. Ti niŋmiya careful. Gbubimiya suɣilo. Ni biɛhigu maa ka suhiri Naawuni ni Naawuni chɛ ka ti bahindi bahindi suŋ. Mabihi, tummiya aliheri yi biɛhigu puuni. Aliheri nir na ʒi n-niŋ li ka di bi labina o sani. Di mi yɛn labina, bia ka a tim Naawuni sani maa. O n-labina, o mi ni ŋmɛlim, nyin ti bi bɔŋ o zuɣu. N teerila kisa ŋɔ na mini yɛliyɛli din mali muhimmanchi pam ka m bɔri ni di be ti hankaya ni, tummiya aliheri at all costs. Wula n-nyɛ li, wula n-nyɛ li, tummi aliheri. Kaman Imam Ali ni yɛli ti ni, If'al al-ma'rufi ma'a ahliha wa ma'a gayri ahliha, fa in lam yakun min ahliha fa anta min ahliha. Tummiya aliheri yi mini aliherinima. Ni ninvuɣ shɛb bɛn pa aliherinim gba tummiya aliheri ni bana. Ban yi pa aliherinima, man nyin nyɛla aliheri nira. Lala ka Imaam Ali yɛli. Ya Ali, ti paɣiya. Niŋmiya aliheri, wallahi nir ŋun kam niŋ aliheri din labina a sani. Paɣa so n-daa zaŋ loori chana o gɔrim ni o ti paai soli ni mɔɣuni ka loori maa saɣim mɔɣuni. O loori maa ni ka laɣ kara be di puuni, o mi ko. Loori mi saɣimya mɔɣuni, wula ka o yɛn niŋ? Ka o yina n-kul yuuni gariga o chaŋ tooni ka labina. O ku tooi chaŋ ka chɛ loori, o mi ku tooi ʒɛya. O bela lala ni ka o ti nya do so ni yi mɔɣu maa ni kanna, ka o suhu chihi zaa. Lala nir maa mi kul malila yaa ŋ-ŋɔ, ka o yuun o ka yɛli, Tɔ! Bɔ nir m-bɔŋɔ? Ka dabiɛm gbaag o, o suhu saɣinya, ka doo maa ti karina o nti paag o sanna. Ka yɛli, N tizɔpaɣa wula? Ŋɔ yɛli, Naawuni deei maasigu, n loori n-saɣim mɔɣu ni ŋ-ŋɔ. Ŋɔ yɛli, Iin. Ŋɔ yɛli, Tɔ! Di pa taali, m mali loori baŋsim shɛli chɛ ka n nya. Ka o dii gbaai loori maa kpaɣisibu n-kuli be di ni, m-be di ni nti mali li. Tam shɛli o ni be di ni maani maa, paɣa maa ni di mali dabiɛm shɛli maa ka di shee, ka o ti yɛri o suhu ni kaman, Kai! Naawuni iko doo ŋɔ yi mali loori ŋɔ naagi kam ka o yɛli ni yo ni yo, domin mali liɣiri. Ka o naagi ka yɛl o yaa, M biɛli, ala ka n yɛn yo ŋɔ ya? Ai! Man nyami ka a be muɣisigu ni ka n sɔŋ a Naawuni zuɣu. M bi niidiri n sanyoo be Naawuni sani. Ka o ya, Aai, ni ʒiɛya ŋɔ laɣ kara be n sani kam ka a bɔra ni yo ŋɔ ya? Aai. Ka o insistira, ka o ti yɛl o yaa, N yɛn wuhi a la karim ka a gbubi li. A ti apply lala karim maa dabisi shɛli zaaha a yoma. O yɛliya, O yi chɛma, biɛhigu puuni a ti nya ka so be yɛlimuɣisiri puuni, ka so be wahala puuni, nyin fom o bahi, nyin sɔŋm o, a yoma m-ma. Ka o chɛbisi o, ka o sabi li niŋ pipa ni ka duhi o loori n-chana ka di ŋmani yila. A ti nya ka nir be wahala ni, nyin sɔŋm o. A ti nya ka nir be wahala ni, nyin sɔŋm o. Ka o zaŋ lala maa chana. O chanila lala maa nti paagi restaurant soli ni, bɛ ni zaani soli ni kɔhiri bindira binnyura, ka o zani nimaani ka yɛli ni bɛ di mi odd hour n-nyɛ li, ka o yɛli ni bɛ tim o tii. Ka bɛ ŋun yɛn zaŋ tii maa na ka o ti nyɛla paɣa puu lan ni o ka puli maa kurigi zaa, ka o chani ni ka di mali wahala pam, ka o kana ti sɛɛb o, ka nambɔɣu gbaag o, ka o yɛl o suhu ni kaman wahala n-chɛ ka paɣa ŋɔ at this hour ka o kana nti sɛɛviri restaurant lala. Ka o sab gbaŋ maa ni o ni nya lesson shɛli maa ka o sab li, ka zaŋ liɣiri $1,000 n-zaŋ niŋ di ni n-kpab kpab li. Paɣa maa ni kani ka o bol o, o yɛn kpuɣi empty cup maa ka o zaŋ li puhi ka yɛli o yaa nya envelope ŋɔ a dini n-nyɛ li zaŋ chaŋ. Ka o deei ŋmaligi ka ŋun gba yiɣisi zaŋ o loori chaŋ. Paɣa ŋɔ ni kpe nti yuhi li, o nyɛla laɣ shɛli ŋun ni na ʒi n-nya. Hui! $1,000 ka di nyɛla di gari o yuun muni yɔri. Ka o deei liɣiri maa mi ni liɣiri maa zuɣu ka o kana tuma maa, ka tuma maa ka o kuli bɔri hali ka o chɛbisi ba dindali maa ka labi yiŋa. O paala yiŋ yaa ka o yidana be duu ka o niŋ o sallama buta, yidana maa bi wum, o mi bi gbihirimi, o bela tɛha puuni ka tabili o jirili n-ŋɔ. Ka o kpɛna baalimi nti parisi o yidana, o yidana yirigimi, Wula ka a ti kpɛri ka bi niŋ sallama? O yɛn niŋ a sallama buta zaa, ŋɔ yɛn din niŋ lala, o yi zuŋɔ zaa ni ye kobo m-bi nyaŋ kuna, ka ʒiya tɛhira, zuŋɔ bee biɛɣuni a nyɛla ŋun yɛn dɔɣi, wula ka ti yɛn niŋ? Ka paɣa maa la ka yɛli, N yɛn ti a la suhupiɛlli lahibali, ŋɔ yi wula? O yi deem envelope ŋɔ, din kam be di ni maa a dini n-nyɛ li. Ka o yooli $1,000 ŋɔ, o Ye, bo m-bala ŋɔ ya gbaŋ shɛli be di puuni karim li? Ka o karim kissa maa, ka paɣa maa nareeti o ni nya lahaʒibisi shɛli ni o ni nya Naawuni dabili so ni niŋ o aliheri shɛli, ka o leeni lesson ka gba yɛn niŋdi li. Ka doo maa yi niŋ takbiir, Allahu Akbar, ka yɛli yaa, Ni zuŋɔ ka o baŋ ni Naawuni nyɛla nagaŋ Kudiratu Jabbaaru Naa n-nyɛ o. Ka o yɛli, Wula? Wee a nya story ŋɔ ni paɣa ŋɔ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Do so o ni yɛri maa ka so mani m-bala maa. Mani n-nyɛ lala paɣa maa ka tum lala tuma maa ka niŋ ti o Naawuni zuɣu ka mi be fara ni yet ka n tooi niŋ lala maa. Ashee o yɛn zaŋ lala lesson maa wuhi so tuuli nyɛ ŋuni? Man maŋmaŋa. So I do good. Din ka silimiinsi yɛra that if you throw a ball to the wall, it comes back to you. A lab bolli ka di chaŋ ti to dikpuni din labina a sani. So tumiya aliheri m mabihi. Di zuɣu ŋunkam bo a viri, lala n-nyɛ li zaa biɛɣu gba o, a tum zaa biɛɣu din labina a sani. Ti mali karim zuɣu n naan zaŋ di gba kisa misaali tin ya, amaa yi niŋ lala, the usual Surat Al-Kahf karim maa di ku tooi ti. Ba din bɔrimi ni n yɛli ya m mabihi ni pɔri yi yɛla kam zaa yuli man ŋɔ ka jɛɛji ni yɛli a yɛltɔɣa shɛŋa maa. N yɛtɔɣa bi niŋdi kɔntiral ni n tuma. Never. Di zuɣu ka n yɛli ya. Bɛ dɔɣi ma la ya ŋɔ. Bɛ dɔɣi nira ka o be tiŋ ni nti paai 60 years n-chana ni chenji o shɛli bi sɔɣira. Yi mi ma ni aibi shɛli ni tuun shɛli din nyɛ zaɣ biɛɣu, yihimiya li pa polo. Yi mi yi yuli li ka di kani, you should be careful ni yɛri ya maa ka ʒiri ka n yɛri ya maa. Yi ti nya ka m bi misbehavira. Shi'a wumsibu m-bala, Ahlul Bayt wumsibu ni chani shɛm m-bala maa. A shiri yɛn nyɛ Shi'a, a bi mi so, a bi nya so, a nya mani, take ma as a role model. Ka a yuli ni liiviri shɛm ka a baŋ lala ka Ahlul Bayt yɛli na wumsiri nira, lala ka a yɛn naagi. Mabihi ti zuŋɔ karim maa ti bela ti na kuli be Suratul Kahf ni mabihi ka di nyɛla suuri muni maa anfaani shɛli din tiri ti di simsi ka ti taachi li. Ma bihi, sɔhila ti so yihi zaa yini n-wuhiya ka baŋsiya di anfaani shɛli salo maa ni yɛn tooi nya di puuni. Ti mi so ti ya alaama biɛla kaman zuŋɔ, di nyɛla ti ni yɛn yɛli ya shɛli ka di nyɛla din dalindila alizumma dali. Domin ti so yɛli ya din dalindi alaamishi dali, a mali a talahi ka o niŋ ŋun kani ka be Chiyaama. Wula ni ka o be, wula ni ka o be, Suuratil Kahf ni tooi yihi o. Ka ti wuhiya din yɛn karim li shɛm. Naawuni rahama mi nyɛla yɛlimaali. Din tooi niŋ ti ni so yɛli li maa ka so ʒiya ka yuuni kaman woi ka nir n-tum barina ŋ-ŋɔ ka paaki o maa ka Naawuni yɛn Suuratil Kahf yɛn yihi o. A bi baŋ mi. Yi bi kpahindi a, zaŋmiya yi maŋmaŋ biɛhisi ka di dolisiri ya. Gana ka gana kaŋ dunia zaaha, yi bi kpahindi a, so ni tooi tum barina ka tiŋgbani maa lɔɔ gbaag o ni bɛ ku o ka zaŋ o niŋ sarika ka na guhiri ni president saini ka bɛ ku o. Di beni ka o na be sarika maa ni ka president maa din tooi niŋ lala saha maa gba lala ŋun leei president zuŋɔ maa gba o daa na pala president ka n zo maa na be sarika ni a nya ka president maa presidential pardon maa ka o saini ka yɛn ni bi yihim o ka bi yihi o ka bi yihi o ka nyɛvili ka o tooi maa ka ya polo ka ti bɔhim lala maa ka Naawuni ŋun nyɛ Gafuuru Rahiimu ŋɔ Ŋuni n-su alijanna, ŋuni n-su buɣim maa, ŋuni n-su nyin dabili ŋɔ. Bo ka di yɛn pɔhi o, bo ka di yɛn boog o. So ka o zali Suuratul Kahf, a ti dɔɣi bia ka o niŋ alibarika ka yuusi li, din lee sandaani ti a, a ni yi di zilisiya li. Mabihi, ti ni pa mali shɛli ŋɔ nyɛla din karinda alizumma dali n-zaŋ ti a. Din beni nyɛla, saha dini ka di karindi la, ka di karindi li? Wula ka di karindi li? Mabihi, di karindila alizumma dali kuriga anahi, 4 o'clock. Di karimbu maa maŋmaŋ yɛrila yɛtɔɣa mabihi, di baŋsirami ni a zomi, a guumi kana ti kpe Naawuni yuli ni. Di fasara m-bala maa, a guumi kpɛri Naawuni yuli ni. Ni o zo a nambɔŋɔ, ka zaŋ o rahima pil a, ka chɛ ka a yɛla zaaha ka di tuhi, ka a yɛla ne nini. Di zuɣu di dalinla a dunia biɛhigu ni dunia dunia yɛla shɛŋa din dalim nyin ŋɔ, nyin ŋun karindili ŋɔ. Mabia, di karindila yim alizumma dali kuriga anahi. A mi yi ti karinda, a piligiya nti paagi aaya din nyɛ pinaayɔbu, m mabia, a yɛn zanila nimaani n-ripiitiri lala aaya piligu maa ka a piligi nti paagi aaya pinaayɔbu. Lala aaya din nyɛ pinaayɔbu ŋɔ ka a ripiitiri li, n-ripiiti li har pinaanii, 18 times. A piligi karim maa nti paagi aaya 16 ka a zani nimaani. Lala aaya din nyɛ 16 ŋɔ maa ka a gbaai di karimbu n-ripiitiri li 18 times. Maa baŋli, lala 18 maa nyɛla Suuratul Kahf zaashee Kur'aani ni m-bala maa, chapters maa, di ni nyɛ the 18th. So 18 maa ni nyɛ shɛli m-bala maa. A nya ka a suhu Naawuni, a guumi kpe o yuli maa puuni, n Duuma Naawuni, o zaŋ lala saha shɛli o ni pii ti o daba ni bɛ zaŋ li n-zo n-kpe o rahima ni na, ka a guuri kpɛri di puuni ni o zo maa nambɔɣu. Di saha a yɛn yɛrimi, N Duuma Naawuni, n guumi na ti kpe a yuli ni, ni a zo ma nambɔɣu yɛla kaza ni kaza ni kaza din mali ma m-bɔŋɔ. A yɛlli naagi ka a karim yi suuri maa gabaadaya. A naali m mabia, a pala ŋun ni lahi be lala yɛlimuɣisiri maa puuni din chɛbisiya. Zaŋmiya zaɣa niŋ kuriga anahi n-nyɛ li. Aaya maa mi nyɛla aaya pinaayɔbu. A yuli aaya pinaayɔbu maa, wula ka ti nya li? Ka ti mi yɛli a mi ni suuri maa nyɛla, saha maa nyɛla 4 o'clock, kuriga anahi. Amaa gaa ni yuli a ni baŋ din calculate li shɛm. Maa gba yi ŋmɛ 12 n bala, a zaŋ anahi maa awa dibaanahi ŋɔ zaŋ pahi 12 ala ka a nyara. So aya pinaayɔbu ka di yɛri a ma m mabia. A nya suuri maa maŋmaŋ position ma di nyɛla 18. 18 maa a laɣim li 1 plus 8 di tiri a la awɔi ninsali m bala. Adam, Ibn Adam. M bi yɛn kpɛri ni domin bɛ kuli tiri ma la ishaara saha maa bi yaɣi lala di pala n ku naai ni mali message shɛli maa. Awɔi nyɛla ninsala, Ibn Adam. A pinaayɔbu maa mi a laɣim li 1 plus 6 ka di ti a 7, ayɔpɔin, bakɔi muni maa m-bala maa. A mi mini li n-raanira, nyin ninsala. A kana ti zaŋ dibaayɔpɔin maa m-pahi awɔi maa zuɣu, a la ka a nyara a pinaayɔbu ka a lahi nyara. Ashee yɛtɔɣa ka di yɛra a maa, di yɛn labisi a mi chaŋ a ni pun yi shɛli na maa. Yi gbaai li, awɔi ni ayɔpɔin maa, a laɣim li ka di lahi ti a 16, ka a lahi labina 16 aaya maa maŋmaŋ zuɣu ni ka di yɛri maa. Di tiri a la lahibali ni a wali n-niŋ lala ti ni wuhi a shɛli ŋɔ maa, dunia ka shɛli pahirila a ni bɔri shɛli maa ka a yɛn nya. Lala suuri maa position maa di zaashee 55 maa ni aaya maa position din nyɛ pinaayɔbu maa m mabihi, a laɣim di zaaha ka di ti a result shɛli maa ka di labisa na aaya shɛli a ni zaŋ piligi maa m mabia yɛtɔɣa ka di yɛra maa di baŋsiri a mi ni a baŋmi ni kaman tuuli aaya kam suuri Kur'aani puuni m mabihi aaya kam ka a nya ka a calculate li ka saami li up n laɣim li ka di labisa a ni piligi shɛli maa ni. Di yɛri a la yɛtɔɣa, lala aaya maa di pɔri m-bala maa, di pɔri m-bala maa. Ashili m-bala ka n yɛri ya zaŋ dalim Kur'aani baŋbu. A ti kpuɣi aaya n-ŋme ni suuri maa position ka di lahi labisa na aaya maa zuɣu ni, to aaya maa pɔri ni nyɛ shɛli m-bala maa. Di pɔya kaman di yɛn niŋ shɛli maa di bi miisira. Di pɔri maa a nya ka di baŋsa ni di pɔya yaa ni din ka chɛndi sheeshee lala maa, di baŋsiri a lala maa. Therefore, di ka ka di bi niŋ a ni bɔri shɛli maa di ni yɛn niŋ. Mabia, ka n lee suhiri a ni a baŋ ma, a wali n-nya a ni bɔri shɛli maa, m mabia. Kpaŋ a maŋa biɛhigu puuni ka a tum aliheri din yɛn paligi Annabi ni o yiŋnim suhi. Miri ka a nya lala ni'ima maa ka leei ninvuɣ so ŋun suhu yɛn kuugi ka tɛhi la a yaa ni a yɛm n-nya li. Paligim Annabi ni o yiŋnim suhu n-niŋ aliheri. A ni tooi yuli biɛhigu maa ni ka so mali fara, ka so mali yɛlimuɣisira ka a sɔŋ o, ka bia beni O kpaŋdi o maŋa, o laambu ka ariziki ni bi yuli o education. Sɔŋmi o ka a mali ariziki kara ka mali yiya ka so beni a daŋ puuni, a zonim puuni, a ʒiʒiini taba ka o bela family house bee ka o haayirimi. A takahi nyɛla ka a ŋme yili ti o ka a tooi niŋ lala ka nya n Duuma Naawuni ni yɛn ti a shɛli m mabia. A nya ti ni yɛra shɛli ŋɔ a bi niŋ lala. Ka a nya a ni bɔri shɛli ka bi niŋ ni a paligi Annabi so n-niŋ alheeri ti so. Suuri maa, aaya dibaata la, Maakisiina fiihi abadan la, din yi a nyaaŋa kana ti fa a ni nya shɛli maa zaa. Maakisiina fiihi abadan, o ni je suli. O mi yi je suli, o ni kana ti bari a ni nya shɛli maa zaa n-chaŋ ka chɛ a. Lala sirri maa ka a kpaŋ a maŋa a piligi kuriga anahi, kpaŋ a maŋa n-naai li ka kuriga anu na bi paai. Di mi di bi yaɣiri 20 minutes ka a tum ka a naai li, di bi waɣa. A kuli start li ka niŋ slow kam zaa 20 minutes ŋɔ di ŋuna a ni naai li. Mani n-yɛri ya li maa. Mi mi ni zom. O moongu moorila o nuu ni o. O ni yɛri ya maa, m mila binshɛɣu din yɛri ya maa. 20 minutes a ni naai li. N Duuma Naawuni rahama n-chɛ ka lala maa yina. Ni o chɛ ka o rahama be o daba zuɣu ni m mabihi. Lala zuɣu ka o yihi lala time maa, lala saha maa n-zaŋ ti ti ni ti guui chaŋ ti kpe o rahama puuni Anabi ni o yiŋnim daalibarika zuɣu. Ti suhiri na gaŋ Naawuni rahama shɛli o ni zaŋ ti Anabi ni nasara shɛli o ni ti Anabi ni o yiŋnima m mabihi. N Duuma Naawuni chɛ ka di deei dunia zaaha baakidaya, ka chɛ ka ti be rahama maa puuni. Mabihi, n Duuma Naawuni, o zom ti nambɔɣu, ka chɛ ka ti nyɛla musulim maŋa Anabi ni yɛn zaŋdi shɛba ŋmɛri nyɔɣu. Naawuni di chɛ ka ti nyɛla musulinim shɛba ban nyɛla yuli maa nyɛla bɛ yuli n-nyɛ musulinima, amaa bɛ tuma ka musulinsi. Naawuni di niŋ ti lala. Naawuni chɛ ka di nyɛla pɔi ka a baŋ ni ti nyɛla musulinima, ti tuma ka a yɛn nya ka naan baŋ ni musulinim nyɛ ti. Naawuni laɣim ti zaaha niŋ Annabi rahama puuni. N suhiri ya m mabihi ka ti karim Suurati Nasr. N Duuma Naawuni, nasara shɛli o ni ti Annabi ni o yiŋnim maa, Naawuni chɛ ka di deei dunia zaaha, ka chɛ ka ti be di puuni. Suurati Nasr, Iza Jaa. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بلغوا عني المقال للجميع من أمتي، للجميع من أمتي.